Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal ɛn kɔn tin ba ruacni ba kä liŋ kä Nuer Online TV channel. Ɛn ɛmɛ derɛ update ti kɔn kɛ lɛr mi bec bec mi bi kɔn ɛ liŋ rɛy wec kä Malakal. Ɛ mi nhiam ɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ tëëkɛ Nuɛr ti ca kɛp rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi ɛ Ja̱a̱ŋ, ɛ kiɛ Juɔ̱ɔ̱r, ɛ nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛ rɛwdɛ, ɛ kui̱ nɛɛni diaal ɛn kɔn tin te rɛy wec kä Malakal. Ɛ ban ruac kɛ kui̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rɔ gaŋ kä jɛ, ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi den lat kɔn i̱ diaal tin kɔn la Nuɛr kɔ̱kiɛn kɛ rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, ɛ rɛy rööl, ɛ kä Malakal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Ɛnɔ. Ɛ kɛ dee ti kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ banɛ lat kɛ jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛnɔ. Ɛ tin kɔn in banɛ lat dee ka ŋuni. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der lɛr ɛmɛ der jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛ ɣöö der lɛr dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ kä der notification bell bä der jɛ tuany. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ dɔ̱ŋ, ɛ mi ci lɛr bi rɛy dee cua mal a cup kä ji̱. Ɛ banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ, ɛ kɛ rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, ɛ rɛy dhuaaran kiɛ kä Nuɛri. Ɛ mi nhiam min lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä nɛnɛ, ɛ tëëkɛ Nuɛr ti ca kɛp ɛ Jur, ɛ kiɛ, ɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Tɛɛt. Ɛnɔnɔ. Ɛ kä Nuɛr tɔ̱tɔ̱ kapɛ kɛ rɛy wec kä Malakal kuëlɛ la wec ɛ cual kɛ, ɛ Dolip. Dolip ɛ wa jɛn gua̱a̱thdan ɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Ɛ wa kɛ nhiam mëë lɛ rɔɔdɛ, ɛ kɛnɛ ti̱ti̱ ɛ wa mëë cɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk cuk rɔ̱diɛn ruɔl gua̱a̱th kɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛ mi cik rɔ̱diɛn ruɔl gua̱a̱th kɛl ɛ wa ci ji̱ tɛ̈r kɛ kɛp. Duundɛ ɣöö cikɛ nyieny kɛ ji̱ tɛ̈r bä. Ŋäc kɔn ɛ Dolip ti Nuɛr ti kɛ thi̱n, so kä Nuɛr tɔ̱tɔ̱, ɛ wa kä Nuɛr kɔn tin ca kulɛ ma̱k kɛn i̱ ti̱ti̱ tin cual kɛ mɔ Juɔ̱ɔ̱r ti̱ni. Ɛnɔ. Ɛ nɛmɛ dee ra kɛl mi dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn täämɛ ti kɔn kɛn ɛ kɔn i̱ a kɛp. Ɛ wa cikɛ ruac kɛ na, ɛ kɛn ɛ ka thi̱n, duundɛ ɣöö cikɛ nyieny kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ni. So, ɛ jɛn ko̱rdan cot lat, but kɛn ca kɛ kɛp. Ɛ luaak kɛn nhiam mëë jɛ ko̱r mëë jɛ tuɔɔk ca jiök ɛn ɣöö yɛn ta̱yɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛ mi ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ tuɔɔk ɛn wa ci ji̱ tɛ̈r i̱ kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ nɛy ti̱ti̱ bi kɛn kɛ dɛp. So ɛn, ɛ clear information ca ŋun ca lat ɣöö kɛn ca kɛp ɛ Ja̱a̱ŋ. But mi cikɛ yua̱t kɛn cikɛ nyieny kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ mi nyothɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, ɛ cikɛ lɛ ŋot tet kä Ja̱a̱ŋni, ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ rɛy wec kä Dolip. Ɛ lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr rɛwdɛ. Ɛ derɛ wä kɛ nɛy diaal kɔn ti te rɛy wec kä Malakal nɛy ti kɔn ti la Nuɛri. Ɛ tha̱a̱ŋ guäthni Nuɛr la kɔn duɔ̱ɔ̱r liŋ piny. Ɛ mi tëë mi lɛr rɔɔdɛ, but go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee na rin la lär. Ɛ mi ji̱ ram mi te rɛy wec kä Malakal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ kɛn ko̱r ɛmɛ kɛn ni cup gua̱a̱thdan ɛ ti thi̱n. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö Malakal ɛmɔ ɛ wec mi ba kɛp. Ɛ kä ɛ ŋot ka̱n kɛp bi rik ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk gua̱a̱thdan ɛ ti thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö Nuɛr in kɔ̱kiɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö tëë riɛk mi dee tuɔɔk kä ji̱, ɛ ji̱ Nuɛr ɛmɔ. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ wee, ɛ dhɔr UN kiɛ kä UNMISS. Bi wä kä UNMISS ɛnɔ bia kɛ thiec kɛ protection, ɛ duun la wä rɛc. Ɛ nyɔk ŋa̱c kɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö yɛn gua̱a̱thdan ti yɛn thi̱n thɔ̱ŋ mi ɛn ɣöö, ɛ dual yɛn kɛ Tɛɛt kɛ ɣöö Tɛɛt wa ŋuan kɛ rɛy UNMISS. Dɔ̱ŋ dee Tɛɛt dee ji̱ wä näk kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, but mi ti ji̱ UNMISS thi̱n ŋot dee kɛn yɛ gaŋ. So la na ruac kɛ ji̱ UNMISS kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee yɛ gaŋ kɛ jɛ. Cua te raar, ci bi gua̱a̱n raar, but gua̱a̱n ɣöö dee yɛn te rɛc ɛmɔni. So dee yɛn te kä UNMISS camp, ɛ kiɛ refugee camp dan te rɛy wec kä Malakal kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ, ci ko̱r ɛmɛ bi rɔɔdɛ mal ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn täämɛ, ɛ bɛ liɛp ɛmɛth, ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ ŋäc kɔn ɛ gɔaa bä ɛn ɣöö ba jɛ mal kɛp ɛn Malakal, ɛ kɛ ɣöö ci Nuɛr diaal cikɛ mat, ɛ ci mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn, ɛ dho̱r diaal kɔn tin te Tɛɛt thi̱n kiɛ tin kɔn tin te Ja̱a̱ŋ thi̱n, ɛ tin lät ciɛ i̱ bum, ca kɛn diaal ca kɛ joc thi̱n ɛn gua̱a̱thdan cikɛ rɔ̱diɛn wä dhut thi̱n ɛn täämɛ, ɛ Malakal kä ruaadɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱ Nuɛr ɛmɔ mi kɛn ko̱r kɛn wä cop kut ɛmɔ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bä kä UNMISS cu lar ɛn ɣöö ɛ ji̱n ti kɛ raandu kiɛ kuäär mi la kuäär kä Malakal, ɛ i̱ ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn bi lɛl inɛnɛ, canɛ mëë ci tuɔɔk mëë ca̱ŋ ɛ canɛ jɛ ŋa̱c rɛy wec kä Malakal, ɛn ɣöö ci Ja̱a̱ŋ mi cɛ gaat nyiman da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk kä kɛ ɣöö ca kuɛn ɛ Nuɛr. So kɛnɛ ɛn Ja̱a̱ŋ ɛmɔ ɛ Ja̱a̱ŋ ŋɔk, ɛnɔ, so bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca ɛ bi päl ikä mi wayɛ ji̱k. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ dee yɛn ɛmɛ, dee yɛn ɛ ka̱n ala lɛr mi dee yɛn ɛ liŋ. Ɛ nyɔk ji̱ ram ɛmɔ mi liŋ ruac ɛmɛ bi go̱r ɛn ɣöö ni mi ruac yɛn kɛn i̱ kɔn in te kä Malakal, ɛ bia kɛ la lɛr mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ gaŋ, bɛ wä kä UNMISS mi tëë gua̱th mi derɛ wä UNMISS kɛ jɛ. It does not matter, please, cua li̱p ɛn ɣöö bia lɛ te raar, bia lɛ tëëdi, a raan wä straight to the UNMISS, ɛ kɛ ɣöö rik ti̱ti̱ wä kɛn kɛ mi rep kɛn rɔ̱diɛn. So nɛmɛ dee ra kɛl mi dee wä kä nɛy diaal kɔn ti la Nuääri, ɛ tin te rɛy wec kä Malakal. Ɛnɔ. Ɛ mɛn, ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ra thiec kä kɔn i̱ kɔn la Nuääri ɛn ɣöö, ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn banɛ wä nhiam kɛ jɛ ɛn täämɛ. Mi ci kɔn wä ŋa̱c ɛn ɣöö, ɛ rik wä kɛn kɛ mi rep kɛn rɔ̱diɛn. Mɛ nhiam wa na la na mɛt kɛ jɔw kɛl. So bia gua̱n tɛ̈run bia jɛ ŋa̱c ɛnɔ. Ɛn ɛmɛ kɛl mi dee kɔn ɛ la̱t. Ɛn gua̱n tɛ̈r banɛ jɛ tiam mi di bia ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈ran te Nuäärä tekɛ thi̱n. Nuäärä kɔn kɛ ji̱ tɛ̈ran, Nuäärä kɔn ti kui̱ Kiir Mayardit kɛn i̱ kɔn na̱k kɔn kɛ wɛ̈r kɛnɛ cäŋ tin la ji̱ tɛ̈r la ka ja̱k kɛ kɔn. Kɛ ba kɔn bä moc kɛ riɛk. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn i̱ kɔn la Nuäärä dee kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn la lät dee kɔn gua̱n tɛ̈ran ɛ cäŋ ɛ Nuäär dee nɛ jɛ lo̱k ci kɔn ɛ go̱r nɔ dee kɔn mat kɛ kɛ kiɛ dee kɔn rɔ̱dan thiëëk kɛ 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 tin kɔn lät kɛn kɛ. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn ti la innocent people tin thilɛ mi ŋa̱ckɛ tin kɔn tin dɔ̱ŋ buɔth kɛn ro̱diɛn kɔɔr. Kɛ dɔ̱ŋ ti dhɔr ram mi mɔ mɛt kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ji̱ lua̱ŋ, so ji̱ ram mɔ bä thilɛ ji̱ riɛk kɛ ɣöö thilɛ ji̱ option, tëë nɛy ti thilɛ option. So mi ti kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bi rɔ wec kɛ jɛ bi wä dhɔr Nuäärä jɛ kä dee ram mi gɔaa. So nɛmɛ dee rɔ kɛn i̱ diaal ɛ kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ naath ɛ kä cuŋ kɛɛl. Ɛ naath cuŋ kɛɛl ɛ rik tin kɔn di la̱t kɛ ro̱diɛn ɛ kä go̱r kɛn ɣöö ba kä thuk kɛɛl ɛ Nuääri. Ɛn i̱ can rik tin kɔn lɛ ro̱diɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Malakal canɛ kɛ guic. Ɛnɔnɔ ɛ mɛn jɔak gua̱a̱th ɛmɛ dee ram mɛn tuɔɔk kä Nasir. Nasir ja̱a̱ŋ ka kä Ulaŋ mi ruac kɔnɛ. Ja̱a̱ŋ ci rɔ tit kɛn däkni. But ji̱ kɛn ciaŋ a bec koc ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca mac ca jɛ lɔ yɔt jɔɔdiɛn thɔŋ mi ɛ mac ɛ dan yɔt ɛ kä Malakal ɛn tämɛ. Jakä kɛ kä ɣöö bikɛ tekɛ diɛɛr kɛ ɣöö thilɛ reinforcement mi bi ben kä kɛ kiɛ thilɛ dec mi bi ben kä kɛ mi dɔ̱ŋ. Dee kɛ bi luäk kiɛ dee kɛn dee tëkdiɛn dee jɛ kɛn, so kɛ kui̱c ɛmɔ bikɛ ŋot ni diɛɛr kä bä ɛ mɛn mi dɔ̱ŋ. Cɛ luäk cɛ ben kä Malakal. But thilɛ luäk mi bi ben kä kɛ la thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱a̱th tämɛ kä, so kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rɛ jɛn ɣöö mi tëë mi dee Nuääri jɛ la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱diɛn dee jɛ la̱t ɛ ŋotdɛ ɛ kɛn ti diaal a ti ɛ kɛn kɛ ni thuɔ̱k. Mɛn banɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä Pagak. Sorry, Pagak kui̱c mi tëë base duŋ SSPDF tëë thi̱n, but ŋotdɛ thilɛ mi ca ni nööŋ kɛ kui̱diɛn. But kui̱c ɛmɔ mi wä kä Malakal ɔ jɛn gua̱a̱thdan ɔ bi kɔn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn a la̱t kɛ ro̱diɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɔ bi kɔn ruac ti bi kɔn kula liŋ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä dee notification bell. Dee ri jɛ tuany. Banɛ lɛ ro̱diɛn lɛ ni liŋ kɛ kɔr gua̱th thi̱n bee bia tekɛ mal. Bye bye.